Tampui amchaio tini MLA Biswajit Koloi tini berai naikha. Tampui area ni lukurok belai khe twini jwngjalo kwlaijak. Tai oro twini bahai khe nwnglai tong lukurok belai khe uanama sisa wngjak kha bo. Omono dati dati no lukurokni hamari twino rwnani bagwi bo sai tongnai hinwi sakha. Tai lukurok bai kwbangma kok salangkha oro dati dati no ang oro twini bebosta rwnai hinwi sakha. Tai tini bo, bo tini oro gurugwi amchai gurugwi kok sai lukurokno gari khungnwi twi rwkha, tai khwna bo twi rwnai hinwi bo sakha. Tai lukurokni somosya belai twini bagwi jwngjalo kwlaijak, aborokno jai jai khe datino khaijaknai hinwi bo sai khwna rwkha Tampui amchaini lukurokno. Phai manjak kha MLA Biswajit Koloi, Belbari sub-zonal chairman Santanu Debbarma soho tai Jompui sub-zonal chairman soho tai kwbangma adongrok bo oroni member rok bo phai manjak phaikhe o berai nailaimani lukurokni jwngjalno twi. Si, si. Bojon. Omo khe twi oro stock wngo. Abo leak tongo, sir. Omo leak wngkha na? Leak wngkha. Twi le tam khaina sa. Lasa somoi borok yang yang mathale kau kono phone mano na. Tobo teha kotor wngna nango, teha kuthuk wngna nango. Abo to horsa bai je jomi ma se. Kaya ble. Teha kuthuk khaima tobo. Teha kuthuk khaima no. Teha kuthuk ma khaina. Baki to thing tong ble bo. Long khaikhe sin khaikhe ble. Teha kotor khlai, teha kuthuk khlai ma khe. Ena bung nai hai. Yang phone, yang phone hangka. Leak le jeste sao je thutai ri ya da. Ayang twi sabo hamya. A twi hamya kwlai. Ayang twi kwlai abo. Choromwi tong kha. Aboni bagwi sabo hamya wngo. Abono jodi nong nang kai. Iko abo bo pathor bo pura bo. Iko pathor no bo pura. Tak kwtal khorang thang ka bai na bai malai. Yesu Yesu jor teke yesu no mar nai malai nai. Om bai khe khurnai borok bai khe khurka bo. Ha? Borok aro twi bai khe malai rok twi bai. Pathor pura kotor rok tongmai tai dong birat kotor rok. Ni kor tola ne da. Abo drilling khaimi ya ta. Rangchak rok phano mani mankha. Yak yak khurdi mano. Rangchak rok phano mani mankha. Onji sero bai khe tlang tongkha. Chwngmano marno kintu bwswk feet tola rok na. Ai kai thangma. Kisa se bwlasa twi. O mo twi soka pai thang ta. 1 ghonta soka khe ses. Acha omo omo bo jaga thang. Ghonta kaisa si. Yang glak. O twi. O mura saka bai twlang. O thajing chwng o nukmani o lama o hap khopjak o nogo last mani ya tei hap. Iko, iko bai, iko. Moro khiklai nai. Khiklai ko pipeline thanga ta direct. Ulta da khili sen nai di huche. Ang bagwi thuma najak ulta. Omon level no nangnai, omo jora. Mane O dara tong kok khaya da camping. Khusa. Yang ni twi nung. O lungkar ni ta khogwi. Salbrum brum na aro ni nahari nung. Salbrum brum no tai borok ni mannai sa. Gari rok bai twi de. Chini block ni thani wngko mai yang khe yang bai kati daily. Bai kati se daily daily thang da iko driver. Chwngno twi riya. Kisa phan kola kaisa phan kelang de, kaisa phan kelang ya. Nini banda ya, bai kati ni banda siko. U ko driver sengdi. Waisa phuro. Oro hapnai ya ta bai kati. Aphuru khe bebak o para bono ripai. O twi khe biyang ni phai? Ha? Om bai mang da nang na ro. Twi khe sabo do phai oro. Twi. Twi, aro omo boroni phai twi, sabo do phai. Kowa ni, omo kowa, oro ni phai ya. Oro mang da na sara bosor nangwi tong. Kuno ko sorkar theke rok tei swnamnani ba kuno abo hai rok khai de phai. Swnamnani. Phai. Belai hambai chini media rokno. Chwng oro khwnakha kwbangma din romwi o Tampui o actually twini bagwi belai crisis. Karon chini Takarjala amchaini bisingo, Takarjala constituency ni bisingo o Tampui, Sonorai, Lungkang omorokno actually jotoni twini bagwi crisis. Hingke chwng oro tini phai nuk phaikha Kilabarma ADC village obo. Hingke actually kwbwino chwng guri naikha. Oro actually emon wngkha, tamo hwnai bono pathor rok belai kwbangni bagwi twini kuno mane, boring khainai rok ekta maya wngwi thango. Hingke tabuk to dry season. Hingke o dry season wngkha joto nogo tabuk twi kwrwi. Hingke chini twi ri phaio chwng pai thango am hai mang. Hingke chwng tini oro phailaikha chini khud chini koni wngwino, chwng initiative naio chwng twi tu phailaikha duita gari. Haiphano se twi pusokya. Tamoni bagwi himale protekta nogo twi nango. Kintu twi nango bolte tabo borok tukuna nango, nwngna nango, toilet thangna nango, o twi bai coverage khaiya. Hingke omono chwng saimano jeta actually sorkarni bo kaisa chwng o jaga o emon bhumika nukya jeta. Mane poribar songkha tongo o jaga o 65, 64, 65. Hingke poribar to motamoti bango. Hingke twi amswk bai jate available kuno wngnani chances kwrwi. Hingke chwng obono sanai jeta dakti dakti omono jesa khebo kaisa solution tubunani bagwi je oro twini je problem tongmani. Obono dakti solution tubunani bagwi ang already executive engineer kok bo salaikha. Hingke tini visit o phai naikha. Hingke haini hai tei kok salai phinai. Haikhe chwng assembly to ang thanai chwng saka. Tabo chwng omono teisa haini hai bahai khe khaiman omono twi achuk lai phinai. Omono. Tini je twi rwmani khwna bo abo hai khe sabul brum da twi rok rw phaijaknai a gari bai abo. Twi actually age chini oro kaisa no, twi tanki tongo chini Jompuijala block ni under o. Twi o twi kaisa bai, o twi tanki kaisa bai no sara chini Takarjala ni Jompuijala je block ni o jaga thangwi rigo bro je jaga crisis o. Hingke tamo khe koi din swkang ang as a MLA hisabwi nai nai mani twi belai crisis bango. Hingke kaisa bai wngya. Ang bai executive engineer saka chini division ni, hingke bo goseka dui tin din bisingo ta kaisa tanker tender riwi borok loge loge no obono implement khainani saka. Hingke amo chwng bono hambai bo rio, chini DWS no bo, borok bo khub chesta khai tongo. Haiphano o Tampui o Sonorai o je Kilabarma bisio ta, oro teibo special, special ekta scheme riwi, Mane omno solution khainani bagwi ekta chini process tongna nangnai government ni bai. BDO saheb bai kok salaikha already. Hwnkhe omono chwng bwskango bai khe twlangnai, kaham khe twlang thani obo chwng uansuk lai tongo.